Huriana hinaholongan ni Tuhata manang di dia pehita maringanan totong ma Tuhata namadongani dohot na mangaramoti hamu saluhukna. Adorang susah kita Tuhata ni debata jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian saluhukna roha ima mangaramoti ate-ate loho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tu Minggu 21 dung Trinitatis tanggal 20 Oktober 2024 imana tersurat di Rom 12 ayat 1 do topik minggu hadaulaton di nama roha manang ibadah yang sejati songonomma di dok disi. Nah huapoi mahamu aliak kadongang marhite-hite asini rohani debata pasahat tamuma daging muna bahin pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni nama roha jalaunang gabi sarobba kamu doho portibiom alai gabi ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tau hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli na hinalasonna doho nasundenggan. Ai marhite sian asini roha nanilehon na tuau hupai ngok maha ganup hamu unang matorbang rajumi hamu diri muna lobi sian napatut alai itak nina tamama parhau muna ganup marguru tu godang ni haporsyaun na tinurpukko ni debata tu ibana upamana torop do ruas di dagingta alai dada saulaun ruasi sude. Songoni dohita torop sa daging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita. Ganup majalo si lehon-lehon marguru tu ragam ni asini roha na tinurpukon na tu hita. Ia panurirangon naing mamardomu tu haporsyaon. Ia ulaon marhubas ba ulaon marhubas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoyon ima. Ia namang ngasi siap bulus ni rohama. Ia namang uluhon maringgas ni rohama. Ia namar basa-basa sialas ni rohana ma. Ido sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata adong masahala amat tamadok tudongan na. Nunga dapat tu gereja na cocok tu au. Las dorohaku mar gereja di nganani. Ala di gerejai dak pola loja au merubah gaya hidupku. Naung somal ima na huga-hugong. Gereja odang mabahin iba gabe merasa bersalah. Jaladang adong pola dituntut sian iba manangaha. Sadok lasian rohaku mar gereja di nganani. Amuna kadonga suku-suku tuhita ima sadia gudang mahalak na mengalami situasi na songoni na menganggap gereja hola silingan lapatanna gereja na sopola perlu paingot ruasna lahu mangulahon na linggan na sopola maparsualhon mana yang baik mana yang buruk na penting asal ma romar minggu asal ma dilihat subanganna molo soal moral dak pola perdulu gereja sudah tidak. Apakah gereja memanggil kita untuk hidup seperti itu? Totu alusna dak songoni. Alai di jodoh hita asamar situ tu maka porsia debata. Ise pehita di dia pehita gerejo ape profesita naing doga be parjabar di hanguluan nasaling lilingna marhite haporsiaon di bagasan panubision ni Tuhan Yesus Kristus. Asa diigil do tu galup na porsea pau bau dirina tu haporsiaon na pulin. Asa bui mangalehon hay baruot tu sadok portibiong. Ido bahay didok si Paulus na huapo imahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Labatanna marhite ele-hele di bagasan holong ni rohani si Paulus mangido asa ganup na porsea. Oh lepas atod daging na bahay pilihan na mangulu
nabadia nahina holomohon ni debata ima hadaulatun ni namarroha, manang itulah ibadah yang sejati. Dada nama dok asa tapelihod diri taon song pilih situ tungon songon na pinatupa ni halak Yahudi di bagas joron debata alai tarjodo halak na porsia tu Yesus Kristus asa mangoloi debata marhite na mangulahon-ulahon nahi na lomohon ni debata di bagasan tod di parbadia asa bagawe huria na badia na biar mida jahuba ima na daulat roha. Jojodo tabigi hata asa talehom maroha do pikirat tatu Kristus. Alai buasa diturbuko di pangido asa tapi lebih gampang dipamasuk tu lemari es. Songonido nang portibio na berusaha lau mempengaruhi kita do membentuk kita. Alani ikom marhamu baud do hita. Marbahamu baun tunan benggan do tunauli onma naginoaran bermetamorfosis ninna. Proses metamorfosis siya gulok nagabi kupu-kupu to tudang holang bentuk na namuba alai do gaya hidup. Contoh misalnya gulok mangicir kupu-kupu habang, gulok mangalang daun kupu-kupu mangalang sari, gulok labak mardalan kupu-kupu habang mubado secara total dang hola bentuk na alai do gaya hidup, cara pandang, cara jemaat menjalani hidup di dalam jemaat. Asa tu dia asa tahu hamu manibangi lomo ni rohan debata ima nauli nahinala sonna do nasundinggan. Huriana hina holongan ngolu na bertransformasi ima ngolu na ikon si parangi honotta di bagasan guluta si ganupari. Alani unang mator bang tarajumi dirita ninna diturbukon lubi sian na patut. Alai ala pamatang ni Kristus dohita naing mapamatang ni Kristus si saling memperlengkapi. Torop do ruas ni daging ta, alai dada saulau dagingi sude. Sa daging do hita di bagasan Kristus, alai ruas bedo hita sama hita. Lapatan na asa ganup si lehon-lehon marguru turagam ni asiniroha na tinurpukon na tu hita. Idoba di dokia panurangon, naing mamardumu tu haposyaun. Ia ulam marhubas, ba ulam marhubas ma. Ia haguruon, ima. Ia pangapoyon, ima. Ia na mangasihi, siya bulus ni rohama. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa, siya las ni rohama. Asa, dilehon debatado hatauon. Manang talenta tu ganuk jolma. Alanita pakke mahatawoni songo parbueni haporsiao di bagasat tor di porbadia na bui pauliulion huria atong tatadda masileon-leon manang hatawon na sede batatu hita asa mga lehon hamubaon tungolu na muli di tongani huriana. Amen martangyang mahita. Alit Tuhan de batama nami moliate ma dihatam na hubigi hami di pangidohodo Tuhan asa ngulu namyon gabi pilihan na badia pilihan na khusus dia lupamu atong Tuhan pargugui jalaramoti mahami asa ngulu namyo gabi pilihan marhite naolo hami berubah tu naduminggan marhite na mangulahon-ulahon na pinasami di hami di bagasan pos ni roha na siyako. Atong aliamang sa di ho mangulo nami, ho mahupuji hami, ho lang mga sahon goan ni anak mo tan Diyos Kristo nami, asi maroham di tangiang namiyon. Amen.